Dai ni, ndai nawku Htingnu hte rau sha sa du ai hte e, anhte nu wa hpung masha ni hte rau nawku daw jau lu ai, ndai ten hta e mung, Karai Kasang a mungga hpe e, woi awn myit mang lu na matu ahkaw ahkang hpe e hkam la ai majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni, anhte rau sha jawm myit mang na mungga gaw, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 12, daw kaji 49 kaw na 56 lapran e rawng ai, Madu Yesu Hkristu a kaw na tsun ai mungga rai nga ai. Anhte lai wa sai bat hkawng masum ndai Luka laika hpe anhte yu mat wa sai. Ndai Luka laika hpe anhte yu mat wa shaloi ya, ndai hpang jahtum na adaw gaw kachyi mi na yak ai hku rai nga. Ndai sara ni, preacher ni gaw ndai mungga hpe loi mi hkaw ai shaloi loi mi koi ai hte, the most uncomfortable sermon. Nau wa grai n htuk ai zawn nga nna, tsumra yak ai hku hkaw ra mungga rai nga ai. Kachyi mi sha pyi anhte ni nan daw lai mi madat yu ga, Madu Yesu Hkristu tsun ai. Luka 12, 49 kaw na hti. Ga ntsa de wan jahkrat na ngai du rit nngai. Dai wan ya jang, chyi kap sai, chyi kap rai taw sai gaw, ngai hpa n dawt shara nga na a ta? Rai timung, ngai hkam nna baptisma langai mi naw nga ai. Dai garai n hkam hkam gaw, ngai nachying kyin la nga nngai. Ga ntsa de ngwipyaw shangun na ngai du sa ai zawn, nawn myit ni? Ngai nanhte hpe tsun made ga, dai hku n rai, shabra na she du ring nngai. Madu Yesu Hkristu tsun ai. Ngai sa wa gaw, ngwipyaw simsa, do you think I come for peace? Ngwipyaw simsa na matu sa wa ndai, n re ai da. Ngai sa wa gaw da, shabra na division. Anhte mungkan ga shabra pyi n ra, shi hkrai shi pyi shani shagu bra taw nga. Shabra na matu du sa ai hte, ngai du sa gaw hpa a wan, ga ntsa de wan jahkrat na ngai du sa ring nngai. Ndai hpe anhte hti yu shaloi, gara hku tsun na, Madu Yesu gaw Prince of Peace. Anhte simsa lam hpe gaw kadai mung ra ai. Anhte galoi mung shakut ai. Kadai mung peace, most. Anhte ya hte America gumsan Donald Trump, Alaska kaw e, Russia na President Putin hte sa hkrum ai. Dai simsa lam, pursuing peace nga background kaw, anhte news yu ni, simsa lam hpe tam ai. Anhte loi na shadu ai, Donald Trump byin nan e loi na shadu ai, shi tsun ai, shi tamada byin wa na hkawng, "I will end this war in one day," nga rai nga. Shi, dai ni ngai tamada byin na, dai ni ngai, dai Ukraine hte Russia byin na majan hpe shangut na nga. Ya bai wa ra shi nsen hpe madat yung gaw, shi na matu, "The most challenging task I have taken as a president." Ya ngai tamada tai kaw na ndai gaw yak dik rai nga. Ye. Simsa lam hpe e, anhte tam ai ngu gaw loi loi n lu ai, grai shakut ra ai. Ndai simsa lam hpe du na matu gara hku rai na ta? Dai majaw dai ni anhte ndai mungga hpe e, arau sha jawm myit yu ga. Nambat langai gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai mungkan ga ntsa de shi sa wa ai gaw, da, wan hpe jahkrat na, wan jahkrat na matu. English kun, "I came to bring fire to the earth." Mungkan ga ntsa de ngai gaw wan hpe gun sa ai wa rai nga ai. Ndai hpe chye na na matu anhte Chyum laika bai hti ra sai, wan ngu hpa hpe Madu Yesu Hkristu tsun mayu ai ta? Anhte Chyum laika gaw yu dat ai shaloi gaw, wan a lachyum anhte amyu myu mu lu ai. Langai mi gaw wan ngu hpa baw ta nga, the presence of God. Karai Kasang anhte hte rau rai nga ngu hpe mung htawng madun ai lam langai mi rai nga. Anhte Chyum laika gaw hti yu shaloi, Israela masha ni, oh, Egutu mung na Hkanan de wa ai shaloi, Karai Kasang gaw wan shadaw hte, wan shinglet hte shanhte hpe woi wa ai. Dai ni mung ai, anhte wan hpe anhte bai yu dat ai shaloi gaw, anhte ga shaka nnan de bai yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ngai gaw n nga mat na rai timung, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a shanu ai lam nga na matu wan shinglet zawn rai nna, sape ni kaw du sa ai. Karai Kasang du sa ai lam langai mi rai nga ai. Anhte ni matut na bai hti mat wa yu ai shaloi, shingran laika hta gaw, wan gaw jeyang ai lam hpe htawng madun nga ai. Anhte ni ndai shingran laika 20 hte, daw kaba 27 kaw na 10 hpe hti yu dat ai shaloi, dai gaw Satan hte ndai shi a salung sala ni hpe wan hte anat kau ai lam ni hpe anhte mu lu. Dai majaw wan gaw Karai Kasang a shanu ai lam, presence of God sha n-ga, it is also a sign, symbols of judgment, purification. Jeyang ai lam, jasan ai lam rai nga ai. Anhte Chyum laika gaw anhte lang lang mu ai, Israela hpe ndai gumhpraw hte shadun dat. Ndai gumhpraw hpe gaw, ndai hpe jet na, sasan na nga yang gaw wan ra ai. Aja timung, aja gaw amyu myu lawm ai, kaga nlung ni lawm ai rai timung, aja hkrai asan sha rai na, shapu na matu gaw awan ra nga ai. Madu Yesu Hkristu ndai hku tsun ai shaloi, Madu Yesu Hkristu galaw ai lam ni hpe n chye na ai. Dai majaw ya ndai anhte matut hti mat wa ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw ndai shawa masha nkau mi hpe shi gaw, nanhte sawt ai ni, English hku na hypocrites nga tsun ai. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai awan, ndai gaw, shi sa wa shaloi na masha law law hpe ginhka kau shangun ai lam ni hpe anhte mu lu ai. Matut na anhte hti ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw da, anhte shi du sa she shabra na rai nga, kaning rai nme law da, ya kaw nna nta langai sha hta na masha manga hte gaw masum hte lahkawng ran, lahkawng hte masum ran rai nna, shada da bra na mara ai da. Matut na tsun ai, kawa gaw shadang sha hte, shadang sha gaw kawa hte, kanu gaw shayi sha hte, shayi sha gaw kanu hte, kamoi gaw kanam hte, kanam gaw kamoi hte shada hka bra na mara ai, ngu mu ai. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu gaw ndai lam hpe anhte tsun nga a ta? Chye na yak ai. Anhte moi သံလွင် ဖေသွင် Myen hku na ka ai, laika buk sha, ba wa sha hti ga. Ndai zawn re ai grai chye na yak ai Madu Yesu Hkristu tsun ai lam ni hpe gaw, ndai Myen ga hku na ဝိရောဒိ re nga, loi mi, hpa majaw Madu Yesu Hkristu gaw ndai zawn re na hka bra ai lam ni hpe galaw na ta? Anhte ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, Israela masha lapran kaw pyi Madu Yesu Hkristu du sa wa shaloi, shada hka bra lam ni anhte mu lu ai. Hpa majaw nga Madu Yesu Hkristu gaw, Israela masha ni gaw grai rai na arawng aya lu ai ni gaw hkinjawng agyi ni, Hparishe ni. Rai timung, Madu Yesu Hkristu bai tsun ai rai gaw, ndai shawa num ni, ndai kang hta ai ni gaw, ndai Hparishe ni hkinjawng agyi hta grau nga ai, nga bai tsun wa sa. Oh, jasam, ndai Roma hpyen du rai nga ai. Ndai wa hpe mung, Ndai wa gaw Madu Yesu Hkristu gaw sa wa na, nang nta n lu du tim pyi naw, na n-gup hte tsun dat jang, nye kasha mai na re nga tsun ai sha Madu Yesu Hkristu. Ndai wa zawn re makam gaw Israela masha ni lapran kaw pyi n mu ai. Na makam gaw grau htum nga ai, nga na, Roma hpyen la pru hkawng sa wa ndai wa hpe shakawn ai. Rai jang gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai ni galaw ai ni yawng hkra, laban shani mung n mai sha nga yang, shi gaw laban shani grau hkyak ai i, masha grau hkyak ai i? Masha gaw laban shani a matu i, laban shani gaw masha a matu. Madu Yesu Hkristu tsun dat ai shaloi gaw, langai hpang langai, i, dingrang hkat na, hka bra hkat na lam ni hkrai rai sai. I, Yesu n san seng ai ni hpe mung woi la ai. N dinghpring ai, jeyang hkrum na re ngu ai, daba tu, i, ndai foreigner, enemy, Roma hpyen du gaw hpyen rai nga. Dai wa hpe pyi naw, Israela masha ni lapran kaw pyi ndai wa ram kaba ai makam masham n mu ga ai. Dai Madu Yesu Hkristu ndai zawn re du sa wa ai shaloi gaw, kai, shi a majaw hka ai lam ni byin ai lam hpe mu lu ai. Shawng moi na hku hkam la da ai ni, lai sai aten na hku na jum da ai ni, the past, ndai hku rai ra, wora hku rai ra nga ni, ndai ni gaw shawa num ni gaw n kaja ai, kang hta ai ni gaw n kaja ai, maigan masha ni gaw ngarai du na re. Ndai hku na myit sawn sumru da ai uhpung uhpawng gaw, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga ni du wa shaloi gaw, hka bang mat wa sai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai, ya, ndai wan gaw, grau na Madu Yesu Hkristu gaw, ndai Chyum Laika kaw na prophets ni a ladat lailen hku na tsun shaga ai lam ni hpe mu lu ai. Ya, anhte Chyum Laika kaw e, anhte ni, Yeremia, myihtoi Yeremia zawn re ni, myihtoi ni tsun ai hte gaw, shanhte a ga gaw, to discomfort the comfortable, to comfort the uncomfortable. Yeah. Myihtoi ni a ga Karai Kasang kaw na du wa ai wan zawn re ai ga gaw hpa baw ta nga ai. Grai pyaw ai, nga mu nga mai ni hpe e, loi mi shamu shamawt shangun na, manu na matu re ai da. Manu taw nga ai. Ha, ngai gara hku matsan mayan ndai kaw n lawm ai, ngai gaw nawku jawng byin sa na uncomfortable. Grai rai na, n htuk manu ni hpe gaw, to comfort, dai ni hpe gaw, shadaw shalan na matu ga. Dai Madu Yesu Hkristu dai hku tsun wa ra, machyi ai ni gaw tsi shara ra. Ndai du wa shaloi gaw, awan zawn rai nna, Madu Yesu Hkristu du sa wa shaloi gaw, uhpung uhpawng kata hka bra wa ai lam, uhpung uhpawng sha pre dinghku kata gaw, kasha la sha gaw kawa hte da, kasha num sha gaw kanu hte da, kamoi gaw kanam hte da. Ndai moi na hku, ya, anhte a myit ra ai hku na hkam la ai lam ni gaw, Karai Kasang a jeyang ai lam, awan du sa wa lam hpe mu lu ai. Nambat lahkawng ndai kaw na anhte ni sharin la gaw, Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam gaw da, rai timung da, ngai hkam na baptisma langai mi naw nga ai, dai garai n hkam hkam gaw, ngai nachying kyin la nga nngai da, Madu Yesu Hkristu. English hku na gaw, there is, I have a baptism with which to be baptized, and what stress I am under until it is completed. Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu nan pyi naw, hkam la na, hkalup hkam ai baptisma lam nga ai. Hpa baw hpe tsun mayu ta, we yaw di, chye na yak sai. Ndai a matu shi stress byin ai, ndai a majaw ngai kyin ai da, ndai baptisma hpe ngai hkap la na matu ngai gaw, ya du hkra, dai ngut ai du hkra, ngai galaw ra majaw ngai gaw kyin ai lam hpe, tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Baptisma ngu anhte gaw kalang lang rai yang gaw, i, nang kamsham wa jang, sara ni hka kaw e, anhte hkalup hkam la, dai hpe anhte lawm lawng hkam la hku rai, dai mung grai ahkyak ai. Myit malai hkalup hkam ai lam, Karai Kasang a man. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun ai baptisma gaw, anhte hkam la baptisma hte n bung nga ai, ndai gaw. Ndai baptisma hpe anhte ni yu dat ai shaloi gaw, grau nna sang lang na matu gaw, ndai Luka laika daw kaba 12, 5, 10 kaw na tsun ai ndai lam hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai Yaku hte Yawhan Madu Yesu Hkristu hpang de sa wa, ndai wa Meshiya rai sai, ndai wa ahkyak ai rai sai. He is the future. So we have to stick to him. Yaku hte Yawhan gaw sa wa na Madu Yesu Hkristu hpe, ndai na mungdan du wa shaloi, when their kingdom come, na mungdan du wa shaloi, an nau hpe, Yaku hte Yawhan hpe, ngai maga mi hpe, hkra maga de maga mi hpe, bai maga be let yung hte nya let yung shatai na, nga na, Madu Yesu Hkristu hpe lai mi jau tau hkrau sa hpyi da hku rai nga, shanhte lak ai. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai, nanhte ngai hpe hpa baw hpyi nanhte chye nga, nanhte hpyi ai lam chye, do you know what you're asking for? Are you able to be baptized with the baptism that I am baptized with? Nanhte ngai hkam la na baptisma hpe nanhte hkam la lu na kun? Nga na tsun ai. Ndai tsun ai ngut hte Madu Yesu Hkristu gaw wudang lam de hkawm sa lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu ndai gaw anhte ni bai yu dat ai shaloi gaw, hpa baw hpe tsun mayu ai ta? Ndai mungga gaw anhte hpe shaga la lam, it is about calling. Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai shaloi gaw, anhte ni lani mi hkalup hkam ngut ai hpang, dai ngut ai hpang ngut ai n re. Dai ngut ai hpang anhte naw matut na hkawm ra lam hpe e, Madu Yesu Hkristu tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw the cost of discipleship. Ndai lam hpe e anhte mu lu ai. Yan dai gaw anhte yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni, yan dai gaw e, Yaku hte Yawhan, shi a mungdan du wa shaloi, be let yung, nya let yung tai na ni hpe mung, ndai baptisma, Madu Yesu hkam la ai baptisma hpe hkam la na matu tsun taw nga. Anhte shi hpang hkan ai ni, anhte shi a sape ni mung, Madu Yesu Hkristu zawn rai na, nni nkri hkam ai, ndai wudang lam hta e hkawm lu na, hkawm ra ai lam hpe, Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Anhte wudang lam hpe hkawm ai shaloi gaw, anhte shada hka bra ai lam ni mung byin ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu matut na tsun ai, anhte Chyum laika hpe bai matut hti mat wa yu ga. Dai ngut ai hpang, shawa masha ni hpe mung shi tsun mu ai gaw, nanhte gaw sinna maga de sumwi dung ai mu jang, shaloi jang marang htu na ra ai, nga nna myit dai. Dai hte maren mung, byin byin rai wa ai. Dingda nbung wa jang, jan ja na ra ai, nga ga myit dai. Dai hte maren mung, byin ga nga ai. Sawt ai masha ni e, lamu hte ga a man e, lamu hte ga a man hpe gaw nanhte chye ginhka lu myit dai. Dai rai ai mi, ndai prat na kumla hpe hpa rai n chye ginhka lu myit ta? Shawa masha hpe bai shi tsun sai. Nanhte gaw da sinna na sumwi lung wa shaloi gaw, marang htu na re nga, nanhte gaw weather forecast lu galaw ai, nanhte lu prediction lu galaw ai. Hpa baw re ngu hpe chye ai. Anhte ni gat manu mung, ndai hkun, ndai hkun rai gat manu rawt na, ndai hkun rai gat manu yu na, ndai hkun, ndai hkun rai majam din wa na, du wa na shaning gaw inflation rai na, deflation rai na, anhte chye taw nga ai. Matut na Madu Yesu Hkristu nanhte gaw da, dingdung de na nbung du wa shaloi gaw da, jan ja na re chye ai. Ya, anhte ni, anhte makau grup yin, anhte byin na shawng hpang, mungkan ga na lam ni hpe gaw anhte ni gaw chye na, you can discern what's going on around you. Rai timung, sawt ai ni e, nga na matu tsun ai, ndai prat na kumla hpe hpa rai n chye ginhka lu myit ta? Ya byin nga ai lam, nanhte makau grup yin hta e byin nga ai lam ndai ni hpe gaw hpa majaw nanhte n chye ginhka lu ma ta? Ndai gaw shawa masha hpe san ai sha, anhte hpe san nga. ndai aten a kumla hpe nanhte chye ginhka i? Do you know how to interpret sign of the time? Ya, hpa baw byin nga ai ahkyak ai lam hpe e, gara hku nanhte lachyum chye hpyen na, chye ginhka lu na i? Nga na, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte hpe e tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Anhte makau grup yin hpe anhte yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan na shi galaw lam ni hpe yawng hkra mu sai. Yawng hkra mu na, rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw Meshiya re ai, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha re ai, Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la ai wa re ai, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe htani htana asak jaw ya wa re ngu na, shanhte mu timung n lu hkap la hkaw rai nga ai. Dai gaw hpa majaw ta? Shanhte n chye na n rai nga ai. They are very smart. Dai ni ndai parta ni, kai byin ai ni, grau byin sai nga yang gaw, dage physicist ni she Karai Kasang nga nga, shanhte Karai Kasang hpe mu ai ni, shanhte tai taw nga, ya yu yu ga. Grau chye wa mungkan, mungdan ni ya, Europe nga yawng hkra educated hkrai hkrai re ai, percentage law wa magang, Karai Kasang, atheist ngu Karai Kasang hpe n kam ai mahtang ni grau law wa magang. Nanhte grai chye ai da, ndai kaw mung shawa masha hpe, nanhte a makau grup yin hpa baw byin na, dai byin, byin na rai timung, ndai aten hpa baw rai nga ngu hpe, the real time, Karai Kasang shabyin nga lam hpe nanhte gaw n mu ai. Dai gaw shanhte a quality, shanhte ability hpe tsun ai n re. Shanhte atsam n nga na tsun ai n re. Shanhte n kam ai unwillingness. Shanhte n kam mu ai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw dai ten na ni hpe tsun nga ai. Madu Yesu, Karai Kasang galaw ai lam, makau grup yin hta e byin nga lam hpe shanhte hkap la na n kam ai. Hpa majaw, anhte hte bung ai, anhte mung anhte mu mayu sha mu gaw hpa tim, Chyum laika mung gade lang sa hti u, nang tam ai sha mu ai. Anhte kalang lang Facebook hkan, YouTube hkan, hkan mada dai tara hkaw shara ni, nang myit hkrum ai ni hte ndai wa shara kaja re ai. Hpa majaw nga nang dabaw tu ai. You agree with him. Nang tsun ai hpe le san chyen rai nga, ndai wa, ya ndai gaw Madu Yesu Hkristu hpang galaw, Madu Yesu Hkristu galaw lam ni yu mat. Oh, that's good. Anhte mahtang hte Madu Yesu Hkristu galaw ai lam hpe e, dai jeyang ai tia du ji ni tai. Ndai gaw n rai gaw, Chyum laika kaw e laban shani ngu ndai hku galaw ra ai. Chyum laika kaw e ndai hku rai ra nga hpe e, Madu Yesu Hkristu hpe mahtang shanhte a mu jut hku na, ndai shanhte gaw, shanhte na moi na chye da ai, the past, the conception, the perception, dai hku na jeyang mat wa ai majaw, Karai Kasang ya nan galaw nga ai lam hpe mu lu ai, lam hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte Chyum laika hti yang, ngai jawng laika sharin yang i, anhte ni Chyum laika hti shaloi gaw, nau n chye na na sa taw yang, daw kaba 1 kaw na, daw kaba 1 kaw na, daw kaji 2, 3 sha hkum hti. The whole chapter, chapter yawng hkra hti jang she, ndai kaw tsun mayu hpe mu lu ai. Ndai kaw shi, ndai daw kaba 11, Luka laika daw kaba 11, 12 yawng hkra kaw e, ndai hpe build up galaw mat wa. Hpa majaw, ya galaw nga aten a kumla hpe n chye ginhka lu ai ta, nga yang gaw, ndai shawa masha ni a lapran e, dai hpe block galaw ai, ndai hpe e, ndai anhte hpe n mu shangun ai lam ni hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw langai hpang langai tsun mat wa lam ni hpe mu lu ai. Anhte makau mi hpe, nanhte Karai Kasang gaw, o, sumsing ntsa malen pyen ai u ni hpe pyi naw lusha jaw ai, nanhte hpe n jaw yang nga na i? Anhte a kachyi sha re makam, makam masham anhte gaw yawm ai aten hta e mung, Karai Kasang a galaw lam hpe n mu lu ai. Anhte gaw yak mahkak byin wa jang, yak ai lam hpe sha mu ai. Ja gumhpraw hpe ahkyak shadu jang, anhte Karai Kasang hpe anhte n mu mat sai. Well, can hinder what God is doing. Lu su nga mai ai sahte kaba wa, Ya ngai ndai hku ngai shakut da sai, lu nu sha nu, anhte bat hta ndai tsun wa sai. Ya ngai hpa baw naw galaw na ta? Anhte ja gumhpraw mu mat, sha mu jang Karai Kasang anhte hpe e, anhte makau gubyin ai galaw ai lam hpe anhte n mu lu ai. Anhte hkrit ai myit nga jang, Karai Kasang a galaw ai magam bungli ni hpe n mu lu ai. Kalang lang anhte a matu sha tsang ai, hkrit tsang ai, nga jang Karai Kasang galaw nga lam ni hpe n mu ai. Ndai lam ni hpe anhte ni gaw dai ni, tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe e, ndai mungga hku na anhte myit yu na gaw, Karai Kasang galaw nga ai magam bungli, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ndai aten hpe lu ginhka lu na matu, ngai hpe kaning re ai lam ni hpe hte block galaw ta? Nye a kachyi sha re makam masham i, ja gumhpraw hpe ra marit ai majaw i, nye a hkrit myit i, ngai ngu ai lam a majaw i, dai ni a majaw, sape ni, dai ten na shawa masha gaw, aten ladaw, Karai Kasang shabyin ai lam ni hpe e n chye ginhka lu nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte lapran e galai shai nga ai. Kalang lang rai ndai byin ai lam ni hpe anhte gaw moi na zawn re na, moi na experience ni hte, anhte ni gaw dawdan na, aw, ndai hku n mai lu, byin wa na ra lu. Karai Kasang gaw ningnan ai lam ni hpe anhte galaw nga ai. Anhte ni Karai Kasang anhte hpe lam madun nga ai. Anhte American mungdan kaw ndai zawn re nawku hpung hte shawng lam de sa wa na, anhte kaw ai playbook n nga ai. Ndai hku hkan anhte moi na playbook ni hpe hpaw yu yang ya matut sa wa na hte n kai ai. Ya, dai hku pyi galaw anhte dai hku re ai moi, dai hku galaw ra nga galaw yaw. Karai Kasang galaw lam hpe anhte ni pat kau hte bung ai, moi na hku na re yaw. Anhte ya sa wa na hkrun lam gaw, ya, anhte Karai Kasang hpe kam ai hte, anhte ni aten hpe anhte ni chye ginhka ai, kumla hpe anhte ni chye lachyum hpyen ai hte, Karai Kasang hpe manoi manat ai hte anhte hkawm ra ai hkrun lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni na mungga gaw, anhte Madu Yesu Hkristu anhte lapran du sa ai shaloi, hka bra ai lam ni byin ai. Anhte makau mi hta e, ningri lam ni hpe mung anhte hkawm sa ra ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe lam woi nga ai. Ning re lapran kaw e shi a galaw ai ni hpe anhte ni chye na let, anhte sak hkrung na matu ra nga ai, ngu na ndai mungga hku na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu hku re, chyeju kaba sai.